Rhyw noswaith es i garu oddeutu 10 o'r gloch. Fe gnocais yn y ffenest lle roedd y hogen goch. Fe gnocais yno'n ddistaw, rhag ofn i deulu'r tŷ fy nghlywed yno'n curo ar f'annwyl hogen gi. Da gennyf, da gennyf, da gennyf, da gwmni gwiw fy hogen gi. A hithau am atebodd, a dywedodd yn y fan. O pwy sydd yna'n curo, a'i chwi fy annwyl dan? Mae'n hyfryd gennych gweled fy machgen bychan tlws. Arhoswch hanner munud, agoraf i chwi'r drws. Y drws! Da gennyf, da gennyf, da gennyf, da gwmni gwiw fy hogen gi. O ewch i lawr i'r gegin, eisteddwch wrth y bwrdd. Cawn damaid gyda'n gilydd, y teulu sydd i ffwrdd. Y bwrdd oedd wedi hilio, a phob i'w ddewis faith, am hogen goch rwy'n coelio i'r gegin gefn yr aeth. Da gennyf, da gennyf, da gennyf, da gwmni gwiw fy hogen gi. A daeth â'r jwg a'r brandi a'i osod ar y bwrdd, a dwedodd, Yfwch gariad, y teulu sydd i ffwrdd. I ffwrdd. Ac o barti o ddynion i barti merched yn unig, yr rhain ydi Merched Soar o Dregaron. Merched Soar yr ail barti. Mae yna barti eto i ganu. Dewch i ni bicio gefn llwyfan rwan a Tristan. Hogia parti Cantre'r Gwaelod. Sut ydych chi? Beth ydych chi enw chi? Evan. Evan, a sut ath hi heddiw, Evan? Oedd da, oedd yn lot o sport, ydych gwir. Dim ond un gystadleuaeth i chi? Ie, un gystadleuaeth i'r parti yma, heno. Wy'n wneud gyda côr arall nos mlaen, côr Gerdd Llun, Côr Cerddant? Côr Cerddant a Côr Gwerin, ond ie, un cystadleuaeth y parti, wedyn ni'n cael un shot da arni. Lot o waith dysgu? Lot o waith dysgu. Lot o waith cofio geiriau? Lot o waith. O'n ambell i gegfish? Ambell un, ond ambell i beth y bach mas o le, ond oedd e'n eitha da fi'n credu ar y cyfan. Symud ei le efo hynny? Na, gos dim o gwbl. Diolch o galon, pob lwc i chi. Teleri? Haia. Merched Soar. Merched Soar, dyma ni. Pa mor aml ydych chi'n ymarfer? I ni fel arfer yn cwrdd bob pythefnos, Ie. ond yn arfer nant y gystadleuaeth yma, ni wedi bod yn cwrdd bob wythnos. A beth sy'n ddigwydd o hyn ymlaen o'n te? Wel, i ni dal yn cwrdd wythnos nesa, Ie. ond llai ymarfer, a mae pawb yn dod â cacs yn. Be? Pawb yn dod â cacs a gen i rhyw baned, a felly ewn i'r dafarn wedyn, felly... Merched y Wawr, panad o Teisen, a lle ydych chi'n cyfarfod? Cacen, dim Teisen. Lle ydych chi'n cyfarfod? Yn y festri yn Tregaron. Pobl Tregaron, ewch draw am banad o Teisen. Pa bryd nos Fawrth nesa? Nos Fawrth, dewch yn gyd. Ddo i fyd. Diolch o galon. Diolch. A'r ola i gnocio ar ffenast yr hogen goch, parti'r efail o Efail Isa. Rhyw noswaith es i garu o ddeutu 10 o'r gloch, fe gnocais yn y ffenest lle roedd y hogen goch. Fe gnocais yno'n gnistal, rhag ofn i deulu'r tŷ, fy nghlywed yno'n cliro ar fanwl hogen ddu. Da gen i'r gwmni, da gen i'r gwmni, gwiw fy hogen gi. A hithau am atebodd, a dwedodd yn y fan, o pwy sydd gnoca'n curo, a'i chwil a annwyl da. O ie, mae'n hyfryd gennych gweled, fy machgen bychan o mor drws, arhoswch hanner munud, a goraf i chwi'r drws. Da gen i'r gwmni, da gen i'r gwmni, gwiw fy hogen gi. O ewch i lawr i'r gegin, eisteddwch wrth y bwrdd, cawn damaid gyda'n gilydd, y teulu sydd i ffwrdd. Oh, yeah. Y bwrdd oedd wedi hilio a phob rhyw ddewis llai, am hogen goch dwi'n coelio i'r gegin gefn yr aeth. Da gen i'r gwmni, da gen i'r gwmni, gwiw fy hogen gi. A daeth ar jwg a'r brandi, a'i osod ar y bwrdd, a dwedodd yfwch gariad, y teulu sydd i ffwrdd. Ac yfed nes ohono, nes gweld ei waelod o. Ac roeddwn wedi meddwi, a hanner fynd o'm co. Da gen i'r gwmni, da gen i'r gwmni, gwiw fy hogen gi. Dechreuais dorri'r llestri a gwneuthur twrw mawr, y bwrdd a phopeth arno oedd bentwr ar y llawr, am hogen goch yn gweiddi, a minnau ar fy hyd, yn meddwl mewn gwirionedd ei bod yn ddiwedd byd. Da gen i'r gwmni, da gen i'r gwmni, da gen i'r gwmni, gwiw fy hogen gi. Da gen i'r gwmni, gwiw fy hogen gi. Parti'r Efail yn cloi'r gystadleuaeth yna, Arfon Williams fan hyn, yn wen o glust i glust, yn mwynhau efo nhw. O, i gystadleuaeth dda yn doedd. Oedd. Dewis da yn doedd, ac yn gynno gyfle, a oedd y 3 trefniant yn wahanol. Oedd gen y parti cyntaf, Hogen Goch efo nhw'n dod ar y llwyfan. Oedd, oedd Eleri Roberts. Portreadu hwnna. A'r ail barti'n barti naturiol hollol yn dod, parti newydd, mae'n braf gweld nhw. Ac oedden nhw'n mynd ar dipyn o wib. O, dipyn gynt yn doedd, ac oedd o'n reit effeithiol. Ond dwi'n bod y trefniant yr trydydd parti'n arbennig iawn, mor glyfar yn doedd, mor gerddorol, ond eto ddim yn ychwanegu at neges. Pa mor bell ydych chi'n cael mynd ta efo'r dim can actol, dych chi'n gwybod beth dwi'n feddwl, o ychwanegu'r pethau yma? Ie, os ydy o'n ychwanegu at neges y gân neu'r gerdd, mae'n ocê yn dydi, mae'n iawn dydi. Ie. Ond os ydy o'n tynnu sylw'n ormodol, wel, dydy o ddim. A oedd hwnna'n iawn? Oedd, ychwanegu lot, o'n i'n meddwl, oedd o'n glyfar ofnadwy. Pawb 'di mwynhau fan'na. Oedd, doedd, doedd. Felly, petai chi yn sgidiau Steffan Rhys Hughes a Dafydd Jones wrth fwrdd y beirniad yna, lle 'sa chi rhoi ti? Ie, falle. Swn i'n. Ti ar diwedd na? Ie, falle, posib. Sawl gwaith maen nhw wedi ennill? Wel, dwi'm yn gwybod, does 'na'm cynlluniau bellach, a maen nhw gefn llwyfan efo Tristan, dewch i ni bicio draw atyn nhw. Parti'r Efail yn barod. Ych chi'n barod i canu fan o'n? Chi'n canu yn ynglys di fan o'n, dwi'n siŵr? Wel, dyna lwcus. Ydych chi'n canu? Yr Hogen Goch. O ie? O'n i'n barod i ddweud bod chi yn mynd i roid eich traed fyny wan, achos mae'r cystadlu drosodd. Yndi. Yndi? Yndi, diolch fyth. Ie. A sut ath i Parti'r Efail heno ta? O, gathon ni hwyl, gathon ni hwyl. Do? Ond oedd hi'n grêt clywed y ddau barti arall. Ydi. O, a'r hwciau'n wych. Ond ni wedi trio sobri erbyn hyn ar ôl y gân yna. Menna, dewch chi fewn. Mae Menna'n troi fatha iâr fan hyn. Yn browd ohonyn nhw heno? O, ydw. Ydw, maen nhw wedi gweithio'n galed iawn a wedi gorfod dysgu pethau mewn cyfnod eitha byr, gweud y gwir, fel y gwerin yn sicr. Mae gen i deimlad yn y nŵr, Parti'r Efail heno. Pryd nathoch chi i'r brig dwytha? Wel, mae o'n i'n haeddu tro dwytha. Sawl cam yn ôl. Wel, pob lwc i chi. Gresyn. Gresyn. Diolch yn fawr. Ie, amser a ddengys, ynde. Ond ydi, mae gweld yr hwyl maen nhw'n